Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, banɛ ruacɛ dan ca lat ɛ kumɛ South Sudan. Banɛ ji̱ liŋ kɛɛl. Ruacɛ banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛmɛn ca lat ɛ kɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dee nɛy ti kɔn ti la South Sudanese tin ci gɛk rɛy wec kä Sudan, duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö, dee nɛy tɔ̱ dee kɛ luɔc jɔk kɛ jɛ kiɛ dee kɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ jɛn bi kɔn liŋ ɛnɛ. Mi ji̱ ram jadid ku comment ku share kiɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c bä ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Guayɛ, mɛn ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ca lat ɛ kumɛ South Sudan. Kumɛ South Sudan ciötdɛ ko dee ji̱ South Sudan diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Sudan dee kɛ luɔc jɔk. Ɛnɔ. Ci kä ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ kuɛn ko ŋa̱ckɛ jɛ mɛn dan ciötdɛ la rɛy wec kä Sudan ɛn ɣöö ji̱ Sudan näk kɛn nɛy tin kɔn ti la South Sudanese. Ɛnɔnɔ, näk kɛn Ja̱a̱ŋ, näk kɛn Nuɛri, näk kɛn Tɛɛt, ɛn ram ca̱r mi kɛn ji̱ ku kɛn target nɛy ti ca̱r, ɛnɔ, ca jɛ nɛn ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɛmɔ. Ci kumɛ South Sudan, UN ki United Nation, ci kɛn kɛ la lɛr ɛn ɣöö dee South Sudanese diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Sudan dee kɛ yi̱k luɔc jɔk. Ɛnɔ, dee kɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn ji̱ UN, kɛ go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö bi UN bɛ te ŋäc thi̱n ɛ nyɔk. United Nation ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk mi teti. Ci kɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ca naan näk kɛ jɛ, ci kɛn ɛ ŋa̱c nɛy ti kɔn tin ca target kɛ South Sudanese, nɛy ti kɛ nyɔk na̱k ni nɛy ti ca̱r ɛ kɛn. Jɛn da̱a̱n ci jɛ lam ni ci kɛn ɛ la̱t tin te rɛy wec kä Sudan. Ɛnɔ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ pek mi di̱i̱t mi te rɛy wec kä Sudan. Ɛn pek di̱i̱t ɛmɔ kɛ nɛy ti kɔn ti la South Sudanese, ɛnɔ. Kɛn nɛy diaal kɔn ti la South Sudanese tin te rɛy wec kä Sudan, nɛy ti la ji̱ South Sudan, dee kɛ yi̱k luɔc jɔk kä South Sudan. Ca lat ɣöö naath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ wä kɛn kä milioni, ɛnɔ. Mi ca kuɛn nɛy ti kɔn ti kä kɛm kä ruaadɛ la no̱o̱ni nath bɛ bɛc ɛmɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal cop kɛ 1 million tɔ̱ wä kɛ nhiam. Ɛnɔ, mɛn cä ŋa̱c kä ruaadɛ cä Nuɛr cä liŋ ɛn ɣöö tekɛ kɛ nɛy ti cop kɛ 400,000, Ja̱ŋ ti around 600,000, Tɛ̈t dɔ̱ŋ ɛ 60,000, mɛn dot diaal kɔ̱kiɛn rɛy wec in wi̱nɛ mi nyoth ɛ gua̱n ɣöö no̱o̱ni diɛn wi̱c kiɛ lunydiɛn jɔk rɛy wec kä Sudan, luɔcɛ kɛ jɔk kä South Sudan, bɛ yi̱k a very challenging kä kumɛ UN. Ɛnɔ, bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ. Ko kɛn a rin rialikä, kɛ nyɔk go̱o̱r a thɔrbiɛl ti ŋuan kɛ lunydiɛn kɛ wä bakɛ luɔc rɛy wec kä South Sudan ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ba guic ɛn ɣöö bɛ tëëdi kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bakɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛ, bakɛ luɔc jɔk ɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ la kumɛ South Sudan, ci kɛn UN ci kɛn ɛ cu jiök, kɛn nɛy diaal kɔn tin lɛt ko dee naath dee kɛn tekɛ mal, ɛnɔ. Ko ɛn UN kɛnɛ organization ti kɔ̱kiɛn, kɛn tekɛ lua̱ŋɔ, dee kɛn i̱ ti dee kɛn kɛ luɔc jɔk, kɛ kui̱ riɛk kɛ mëë ci tuɔɔk, ɛ jɛ lat kɛn mɔk jɛ. Riɛk i̱ da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä ma dɛnɛ kä Al Jazeera state kɛl kä wi̱i̱ tin kɔn la wi̱i̱ South, tin la wi̱i̱ Sudan, ca guic jɛ nɔnɛ mɛ cɛ dee wee wä nhiam nɔnɔ, dee no̱o̱ŋ ni riɛk ti di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ wee wä nhiam. Ci kumɛ la nɔn da̱a̱n la kumɛ South Sudan. Ci kɛ näk nɛɛni kiɛn tin kɔn ca näk rɛy wec kä ma dɛnɛ ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö mi jiäk kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r kɛn ɣöö dee ni diaal kɔn ti la South Sudanese tin te rɛy wec kä Sudan dee kɛ luɔc jɔk kä lunynidiɛn jɔk a jɛn bɛc ɔni ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Pek nɛɛni tin ca näk ɛn ti kɔn ti la kumɛ Sudan. Ɛnɔ, kiɛ pek ɛ da̱a̱n ca kuɛn ɛ kumɛ South Sudan. Ni ti kɔn ca näk rɛy wec kä ma dɛnɛ. Ca la do̱o̱ nɛɛnɛ ɛ kɛn, i̱ kɛn i̱ kɛn ni ti cop ɛ 27 wä nhiam. Ni ti 27 kɛn ni ti kɔn ca näk. Kɛ duɔ̱p rany kɛn lat kɛ jɛ. Ni 70 wä nhiam ca ni tɔ̱ ca kɛ näk kä ca la do̱o̱ cɛ tuɔɔk riɛk ɛmɔ. Ɛnɔ. Kɛn ni ti ti, kɛn ni ti kɔn ca video ni kɛn ca kɛ nɛn. Ŋut a ka̱n ni ti kɔn i̱ kɛn kɛ yak tin ti ca näk yiër di ɛn ɛn, ni a näk wi̱i̱ kubri kä kɛn, kɛn ni ca näk ti ŋut kɛn kɛ ram kɛl dan ca näk wi̱i̱ kubri kä ram bar kɛn jɛ. Ni ti kɔn tin nak thiekä thɔrbiɛl, kɛn ni tin kɔn tin ŋut kɛn kɛ, tin ni ti kɔ̱kiɛn bä ca näk rɛy thɔrbiɛl. Mi ci wä kuɛn kɛ bɛl kɛn 30. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci video ni kɛn cɛ wec kuɛn kɛ kiɛ thur ni kɔn ca kɛ thur thi̱n mi ci wä guic kɛ, ɛnɔ, ɛn thur kɛl kä ruadɛ dɔ̱ŋ di ni 30 deri kɛ kuɛn deri kɛ jek. Duŋni ɣöö kumɛ cɛ lar ɛn ɣöö nɛy ti cop 27 ɛ wä nhiam ɛ kɛn nɛy ti kɔn ca näk, ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Ɛn näk South Sudanese ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ 11, ɛ wänɛ kä cäŋ kä 15, kä jɛn pay ɛmɛ, la pay 1, ruɔ̱n 2025 ti kɔn thi̱nɛ. Ɛnɔ, kɛn dee ni kɔn ti näk kɛ South Sudanese, kɛ dee ni Sudan, tin ti piny Abdel Fattah, ɛnɔ. Kä video mi, ni tin kɔn tin cia nɛn, ɛnɔ, kiɛ tin cia guic online, ɛ kumɛ Sudan läthkɛ kä online nyɔni. Mi cia wä kä Twitter, Kiɛ cia wä kä TikTok kiɛ Instagram di yɛn kɛ jek kɛn video tɔtɔ ni ɣöö Sudan government ɛ jɛn läth kɛ online ɔni. Ɛnɔ ɛ nyɔk ni ri kɔn nak na kɛ ŋuɛ̈ni lo̱ŋ kɛ ŋuɛ̈ni Sudan. Ɛnɔ kɛnɛ tha̱a̱ŋ di̱i̱nikiɛn. Mi cia video ni ti kɔn cia guic, ci kɛn rɔ̱diɛn moc kɛ ma̱a̱thni tha̱a̱ŋdiɛn bä kɛn kɛ rɔ̱diɛn moc. Ɛnɔ nɛy ti näk ni na lar kɛn ɛn ɣöö thilɛ na cut. Ca na cakɛ col cäŋ ci South Sudanese bä ci jɛ näk thil ram mi col kɛ. Ɛnɔ mɔ ɛ kɛl mi cɔɔd ɛ la̱a̱t ɛn gua̱a̱th ɛmi. Ca dec ni Sudan ca wi̱c jek ala ɣöö ɛ kɛn itin kɔn ti nak kɛ South Sudanese, kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn rial kɛn ɣöö bi kɛn kɛ näk. Gua̱a̱th ɛmɛ ala kumɛ South Sudan cɔɔl organization ɛn cɔal kɛ UNHCR. UNHCR tëëkɛ lua̱ŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi kɛnɛ United Nation, wa kɛn nɛy diaal kɔn ti dee na dee kɛ luɔ̱c jɔk kiɛ dee kɛ luɔ̱c kä South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɔl kumɛ South Sudan cɔl UNHCR kä ɣöö dee kɛn South Sudanese ni diaal tin te rɛy wec kä Sudan ɛn gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n ɔ dee kɛ yi̱k luɔ̱c jɔk kä mun South Sudan. Dee kɛ luɔ̱c jɔk ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ thöp, kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ te nhiam ca go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee lɛ tekɛ riɛk mi bi tuɔɔk kä kɛ, nɔmɔ mi ca yuɔr piny ɛ kumɛ South Sudan, kɛ ɣöö dee nɛy ti kɔn ti la ji̱ UN kiɛ organization ni diaal la ji̱ humanitarian nɛy ti kɔn tekɛ lua̱ŋ tin jal kɛ guäth dee kɛn South Sudanese ni diaal dee kɛn kɛ luɔ̱c jɔk rɛy wec kä South Sudan, cɛ riɛk kɛ mɔ, ca jɛ lat nɛy ti kɔn ti la kumɛ South Sudan. Ɛn ɛmɛ jɛn dan go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal, bye bye.